Ko e lotu whakaaho ki ha whakalotolahi mo ha whakatua melie me he wholofola. Ka veinga, ka mata moe e ki potu wholofola sa me tolu whaaves walu mo ka mata ki he e ki o ilo o kusai mo nu ia ka koe toa o kuhu whanga ki ai. E meni. Ke tau lotu. O tua mafi ko koe ko e mau tamai whakahewani ai a Fiona. O ku mau monu ia ko e mau mauha o tua ofa mo moho tāpu e kina. Ko mau wa osia ai mahina whaoni ko e aho uluaki o sune. Pea o ku ikai ke iai haloto e tae fia ko e uhi ko e mau hao mai ko e ofa pe ai a Fiona. Ko e mahina whaoni o ku mau whakaamu ke mau kamata mo e a Fiona. Kamata ha mo ui whao, ha laumari whao, ka koe mo ui o ku uho ai eiki ko sisu kalaisi. Io he koe kamata mai eiki te mau ilo a hono lelei mo hono sai, he oku iai a hono kala ofa te mau monu ia. Tau ope mo koe he mahina whaoni, teke ai whiri ke mamao ka tau whiao mo koe maope. Iho hua whape sisu kalaisi ko koe ho mau whakamoui. E meni. Wow, can you believe we are in June already? What a blessing. What a marvelous God we praise. Wishing you all a beautiful month ahead. May the month of June be a prosperous and uplifting and a encouraging month. Manatu I maupe lotu ki he eiki whainga maali ko toa pe ho o moui, pa e whakaai he eiki ho o ngai whi mau. Don't forget to subscribe for daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Thank you and God bless.